Unna mattin à 6 oe vaggo à addesciâ o Garibaldi, ghe diggo: "Giuse, addescite, Giuse!" Belin, sto chì o l'à fæto un schito, o m'à dito: "Ma Nino, ma t'ê scemmo? Ti me veu fâ vegnî un corpo, ma cöse ti veu à quest'oa?" "E se ordiniescimo 5000 camixe rosse?" E lê o m'ammia, o me dixe: "Ma Nino, ma niatri semmo 1000, cöse se ne femmo de atre 4000 camixe?" "E vendemmo, femmo merchandising, Giuse, o l'é marketing!" Lê o m'ammia, o me dixe: "Ma Nino, ma no poemmo fâ ste cöse, no poemmo anâ à vende camixe a-i sicilien che meuan da-a famme." "T'æ raxon, Giuse, no poemmo vendighe camixe. Femmo e bandane, Garibaldi, Italian Tour 1860!"